Yeni robot süpürgelerin özelliklerini biliyor musunuz? İlk çıkan robot süpürgeler yalnızca rastgele hareket eder ve basit zemin temizliği yapabilirdi. Ancak şimdi işler çok değişti. Yeni nesil robot süpürgeler, engel algılama sensörlerinden akıllı navigasyona kadar birçok özellikle donatılmış durumda. Hatta bazı modeller, yerdeki küçük engelleri kaldırabilen bir robotik kola sahip. Üstelik çift kamerasıyla evcil hayvanları bile izleyebiliyor. Artık sadece temizlik değil, evinizdeki akıllı bir asistan gibi çalışıyorlar. Peki, siz bu gelişmiş robot süpürgeler hakkında ne düşünüyorsunuz? Günlük bilgiler için kanalımıza abone olmayı unutmayın.